Hruê anei kâo čiăng yua mmông mjun anei, čiăng hưn thâo kơ jih jang ƀuôn sang djuê ana čư̆ čhiăng kơ klei tŭ ư jing êpul hgŭm djuê ana pô lăn. Hlăm êpul hgŭm mâo djuê ana čư̆ čhiăng, djuê ana Khmer Krom, djuê ana Čam, jing djuê ana pô lăn ară anei ti Việt Nam. Năng ai ñu diih mâo klei êmuh si ngă tlâo djuê ana pô lăn bi mguôp mbĭt leh anăn yap bruă čiăng. Kyuadah knŭk kna Yuăn hngah amâo mâo tŭ ư kơ drei jing djuê ana pô lăn. Leh anăn diñu bi anăn drei jing djuê ana ƀiă mnuih. Kyua snăn djuê ana čư̆ čhiăng, djuê ana Čam, leh anăn djuê ana Khmer Krom bi mguôp mbĭt čiăng bi êdah kơ knŭk kna Yuăn leh ƀuôn sang Yuăn thâo kơ drei jing djuê ana pô lăn ară anei ti Việt Nam. Phung drei jing djuê ana phŭn, phŭn hriê hdĭp êlâo hĭn ti ala čar anei, Yuăn bi anăn Việt Nam. Lăn aduôn aê drei jih knŭk kna Yuăn plah mhiă, djuê ana drei mâo klei dleh knap leh anăn dleh knap nanao. Dliê, êa, leh anăn čư̆ čhiăng drei jih diñu bi mlih anăn. Lăn čar drei jing djuê ana pô lăn, jih diñu bi rai. Drei mâo găn leh klei bi rai anei êbeh kơ dŭm ênuk leh. Drei čang hmăng knŭk kna Yuăn khăm tŭ ư kơ drei jing djuê ana pô lăn, tui si hră hưn thưr mơ̆ng čar hgŭm klei dưi kơ djuê ana pô lăn mâo bi msĭt leh hruê 13 mlan 9 thŭn 2007. Drei čiăng mkra mbĭt hŏng knŭk kna Yuăn hŏng klei êđăp ênang, amâo mâo čiăng mĭn čiăng mdưh knŭk kna Yuăn ôh. Asăp tŭ ư anei mâo bi msĭt klă leh kơ grăp djuê ana pô lăn amâo mâo msĕ si klei čiăng leh klei hmăng hmưi ôh. Djuê ana drei mâo klei čiăng leh klei hmăng hmưi tui si phŭn agha klei kdơ̆ng blah drei pô. Drei mpŭ kơ klei čiăng leh anăn klei hmăng hmưi ƀĭng găp. Bi djuê ana čư̆ čhiăng ti ala kngư, drei mâo klei čang hmăng kơ klei êngiê drei pô. Hdĭp hŏng klei êngiê leh anăn kiă kriê mă pô jing sa boh ala čar kluôm dhuôm, hdĭp êđăp ênang hŏng djuê ana Yuăn leh hŏng jih jang ala čar hlăm ƀŭt rŏng lăn ala msĕ mơh. Djuê ana drei tuôm bi kdơ̆ng blah, săn asei mlei, leh anăn djiê kyua kơ klei čang hmăng kơ klei êngiê. Kâo srăng dlăng asăp tŭ ư mbĭt anei hŏng klei Êđê. Asăp tŭ ư anei ăt mâo mă asăp hŏng klei Amêrik, mdưm leh hlăm anôk dơ̆ng jar kwak asăp. Asăp tŭ ư mbĭt, hmei djuê ana Khmer Krom bi ala kơ êpul hgŭm djuê ana Khmer Krom. Čam bi ala kơ êpul djă ƀŭt êgŭm leh anăn klei dhar kreh djuê ana Čam. Leh anăn Mâo tơñal anak čư̆ čhiăng bi ala kơ êpul kiă kriê lăn čar čư̆ čhiăng kwar Dhŭng, PI Montagnard du Sud, bi mtuôm leh anăn sa ai hơmbĭt yua êlan hdră kđi čar tui si klei bhiăn čar hgŭm mâo hưn mdah leh klei dưi kơ djuê ana pô lăn. Hŏng hnơ̆ng klei bhiăn anei, jing klei ruăt kñăm čiăng tui duah êlan hdră mkơ̆ng mơ̆ng klei bi rai. Mjing djuê ana drei, jing djuê ana Yuăn, mơ̆ng knŭk kna Yuăn hlăk hlei păn sil ară anei. Kbiă hlăm mơ̆ng klei kƀĭn anei, jih jang khua kơ grăp êpul mâo tŭ ư mkŏ mjing sa êpul, bi anăn êpul hgŭm djuê ana pô lăn ară anei ti Việt Nam, Council of Indigenous People in Today Vietnam. Hŏng bruă păn sil yuôm anei, ƀiădah amâo mâo mkă hnơ̆ng ôh tui si ti gŭ anei. Êpul hgŭm bi msĭt leh anăn čiăng đru păn sil klei bhiăn čar hgŭm mâo hưn mdah leh kơ klei dưi djuê ana pô lăn. Tui si klei bi mlih leh anăn klei kuăn kiă ala čar phung êpul pô mdê mdê. Êpul hgŭm amâo djŏ knŏng kơ thâo kral leh anăn đru mă êlan kđi čar hmăng hmưi kơ klei čiăng êpul ñu pô ôh, ƀiădah ăt mtrŭt msar kơ êpul ñu čiăng kơ mâo klei dưi čuăn ruah mă pô, leh anăn kiă kriê mă knŭk kna pô msĕ mơh. Êpul hgŭm hŏng ai tiê tăp mđơr, bi myuôm klei čiăng, kmei krŏm, leh anăn djuê ana čư̆ čhiăng Montagnard, hmăng hmưi kơ klei êngiê kiă kriê mă pô kluôm dhuôm ala čar. Anăn yơh klei čiăng knhal tuč Campuchia krŏm, ênuk Prăng, Cochin China, pioh kơ djuê ana Khmer krŏm jing pô lăn. Leh anăn ênuk Prăng, djuê ana čư̆ čhiăng kwar Dhŭng, Pays Montagnard du Sud, pioh kơ djuê ana čư̆ čhiăng jing pô lăn. Tui si phŭn dô, đơ lăn anei dôk ti gŭ klei kiă kriê phung Yuăn. Lăn Čam mơ̆ng thŭn 1832, Cochin China mơ̆ng 1949, leh anăn djuê ana čư̆ čhiăng PMS mơ̆ng thŭn 1954. Hŏng bruă păn sil anei, êpul hgŭm krơ̆ng kjăp pioh kdrêč sa bi mguôp leh anăn hrui kƀĭn 30 djuê ana pô lăn hlăm êpul hgŭm mâo lăn čar arăng kiă kriê wăt hŏng phung adôk ti Việt Nam ară anei. Brei drei ngă hdŭm mta ti gŭ anei. A. Kăp ktuê dlăng mbĭt hŏng čar hgŭm kơ klei mđĭ mlih tui si klei kwưh akâo mâo mtruh leh kơ čar hgŭm ti hruê 13 mlan 7 thŭn 2010 ti Geneva. mơ̆ng êpul bi ala Khmer Krom, Čam, leh anăn anak čư̆ čhiăng Montagnard hlăm klei bi kƀĭn gưl tlâo ti čar hgŭm mơ̆ng êpul kčem dlăng klei bhiăn hdĭp djuê ana pô lăn. B. Bi mguôp jih klei mđing hmư̆ leh anăn hŏng klei gĭr hur har čiăng kơ čar hgŭm thâo klă kơ klei amâo mâo mtăp mđơr, leh anăn klei bi rai djuê ana drei mơ̆ng knŭk kna Yuăn hlăk hlei păn sir ară anei. Brei djuê ana drei thâo kơ klei dưi drei mâo čih čuă leh hlăm klei bhiăn čar hgŭm UN. Bi wĭt klei dưi čuăn ruah mă pô, leh anăn klei kiă kriê knŭk kna pô tui si čih čuă leh. Bi wĭt klei dưi jing pô lăn aduôn aê drei, čiăng kơ dưi bi mtlaih čar kwar pô mơ̆ng klei Yuăn bi hlŭn mrâo. Diñu mâo hdră sat ƀai, čiăng bi rai djuê ana drei msĕ si klei bhiăn, knuih juăt, leh anăn klei blŭ ti atŭt 8 UN. Kdrêč 2, brei knŭk kna Yuăn klin khăm tui hlue klei bhiăn hưn mdah leh mơ̆ng čar hgŭm kơ klei dưi djuê ana pô lăn. Hŏng: A. Tŭ ư kơ djuê ana pô lăn, leh anăn brei diñu ngă tui si klei bhiăn mơ̆ng čar hgŭm mâo čih čuă leh kơ klei dưi djuê ana pô lăn. B. Pŏk mđuĕ jih ling kahan mơ̆ng ala čar aduôn aê Campuchia Krom, Champa, leh anăn Pays Montagnard du Sud, ti ala Kgư Dhŭng, mâo bi klă leh ti atŭt 30. Mjưh mdei klei kuai mă ngăn drăp dgŭ lăn, msĕ si êa pui, êwa drơ̆ng, ksueh, tui si atŭt 32. Mjưh mdei klei uă druôm kyâo mtâo, bi rai dliê tlâo leh anăn hlô mnơ̆ng hlăm ala čar drei, tui si atŭt 29. Mjưh mdei klei ba djuê ana Yuăn mdưm bi lŭk hŏng djuê ana čư̆ čhiăng, hŏng klei mĭn čiăng bi mjing djuê ana drei jing djuê ana Yuăn, amâodah čiăng bi rai luč drei, tui si atŭt 8. F. Mjưh mdei klei mčeh luar, mjing mă klei soh, ktuê ksiêm, mă krư̆ amâo mâo klei soh, leh anăn mdjiê djuê ana drei hŏng klei hgăm. Kdrêč 3, lŏ ksiêm blư̆ dơ̆ng. Êpul hgŭm hŏng jih ai tiê kwưh akâo kơ čar hgŭm leh anăn ƀŭt êgŭm lăn ala đru dưh brei djuê ana drei mơ̆ng klei bi rai, bi mdjiê, leh anăn akâo ksiêm dlăng hlŏng mdưm ala čar drei hlăm hră ktuê ksiêm bi êngiê lăn čar arăng bi hlŭn. Snăn kơh grăp êpul djuê drei dưi hdĭp hŏng klei êngiê hlăm lăn ala đĭ kyar anei. Kdrêč 4. Hŏng klei jêč hmăl, lŭm akâo kơ jih jang mnuih kpă, khăp kơ klei êngiê, leh anăn klei êđăp ênang, tar ƀar lăn ala, đru mtlaih brei djuê ana drei mơ̆ng klei kñăm bi rai djuê ana drei êjai mmông dôk ƀiă anei. Greensboro, North Carolina.